masan kenyat ulian Covid, Aget masih ngangsan liu anake bagi-bagi sembako nulungin masyarakat. Sing ja uli masyarakat dogen, kayang artis milu bagi-bagi sembako. Artise ento madan Tamara Bleszynski. Ia bagi-bagi sembako ajak Kapolsek Kuta Utara, AKP Putu Diah Kurniawan Dari, di muka Mapolsek Kuta Utara Canggu, dugas Senin 2 Agustus. AKP Putu Diah nerangang, bantuane ene tujuane apang beban masyarakate ngangsan iing ulian pandemi Covid-19. Apa buin PPKM level 4 buin dawananga. Yen suba artis milu bagi-bagi sembako, tujuane apang nyak mangunggah kesadaran masyarakat rungu ajak lingkungan sekitar. Bantuane ene bagianga cara baas, taluh, lengis ajak don-donan. Tamara Bleszynski ngaku lega maan milu ngedum sembako. Ia masih muji Polda Bali ane demen mantu masyarakate dugas pandemi. Tim Bali Express ngelaporang.